Ingdeng 12 ningkan isek Riso Ejang Chingrum Amei mesen pen kepaman. Lokhimon aron ariso ejang chingrum amei atum mesen pen kecharli ahin kepaphrangdun thekji aphan lapen mesen me-et pen kedo kethakdun thekji aphan chethan chepare amei mesen pen jaimek pachunpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara Baburam Tokbi amei hongjai along kepamanpon ningkan isek Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Amei mesen pen kepachun. Pondonang, lasi puthot sang deng kedam pon ke. विद्यालय के, दिल्ली विश्वविद्यालय में KSA के पद पर अलंकृत युवा नेता, तेज तर्रार और कद्दावर नेता श्रीमान विद्या इंगती का भी मैं हृदय से वंदन और अभिनंदन करता हूं और इस कार्यक्रम की सफलता को सुचारू रूप से संकेत करने वाले Alamthe an. Pini KAT News pen danglok news do-an abitung atum aphan tame, itum Lokhimon Sangho maiphu ahin pen tame, itum kadokave aphan tame kardom nangpajirlo, kardom. Je ningkanvang ason satak pining tame ingdeng 12 ningkan isek Riso Ejang Chingrum Amei, laso karcho amei, pini, pining tame dak Bapuram Tokbi arong mei hongjai alongsi padopon. Lasi labangso along Riso Ejang Chingrum Amei atum alangtum kemangpon isi dodak ilitum satlang ki-un atum aphan karcho ponji do, dodak felicitation a program alangtum aningkanvang tame labangso Paipai chiklo ladak kebipon ke lake doverlo. Lasi labangso along Riso Ejang atum aphan ilitum choro parlo. Je laso aphuthak jongsi ilitum biver pote Lokhimon aron satlang ketok ki-un atum pen danglok Riso Ejang Chingrum Amei atum tame non kevangjilang labangso Lokhimon aron along Kurusar Lokhon Ingti Hensek kepaklang lapen Hemphu Kurumodon Ingti Hensek kepaklang aron mane angsong an kepalidunji aphan lapen angri isi kedoji aphan lapen ning isi pen kosonsi labangso kedodun thekjima Lokhimon aron do-an aphan alanglitum chepangtang ponji aphansi pini labangso asai biponlo. Lapen ladak Lokhimon mission isi do, dak education, business lapen religious lason thom aphuthak pensi Kurusar kaiketa kemangpon do. Lasi education lo kecharli abang paphrangpik nangji, lo kecharli jongsi paphrangpe pote lake mek kave kangtingkuk asonsi mandetpo pusi Kurusar kaiketa ethan ijukonglo. Lasi non ove kimi atum lo kecharli abangke ansose paphrang nanglang, ansose thek nanglang, lapen Karbi arat la ansose thurpon nanglang, lapen okol dak Lokhimon aron aphan chot kalilo, Karbi alongri lapen Bharat, Assam pen danglok pirthe adang along kepachethangdun-etji aphan itum kecharli abang paphrang nanglang. Lapen isi religious lake isi lalo, ning isivet pen do pen, kadokave sitame ning isivet pen dodun pen labangso ardi pidun nangpo, kuru kola kemang akam itum paplengdun nangpo. Lapen isi abangke business lake lalo andoan atin along, alongri tin along sitame, ba anuttin abangphutin sitame, methang methang asai abangke kaiketa teni nangne, keklem kedam lasi labang lo tangte ilitum Lokhimon aron arat do-an lapen Karbi Solangdo arat ta chingthurponpo. Bangso Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei atum asek pi aningkanvang sitame labangso asai angdeng ke dengponbomlo, lasi pining lethot sitame pini kechengsi arni lo, labangke Riso Ejang Krung Chingsai Amei. Si laso along Krung Chingsai Amei along kechethan kechimumpon nangkok mate chethanpon nangver alamthe ke lapuson henlo. Non ove kimi atum keklem kedam pen chenglok kecho kejun kedo kethak kechepangthir, kosonsi kedo kethak nangjima, kecho kejun chepangthir nangjima, lahai kadokave aphuthak kachingvai chethan Lasi pini labangso alam sitame pini chethan ponlo. Si pini labangso amei along sitame chethan ponlo. Riso ejang atum kecho kejun kechere nangji aputhak raki ahormu kerim pen riso ejang kanahok lapen kedo kethak kechepangthir nangji kopuson. Non akai ke kedo kethak jongsi chepangthirthe pulote monit atum isi ning kangsam mate kelang ning karong lason ave, lasi lahai aputhak sitame netum pini kedo kethak kosonsi kechepangthir nangji ma, lapen lahai non pirthe along polythene keklang pen ko-ansi kangthirthe, lahai aputhak kosonsi kechepangthir nangji ma, lahai aputhak kadokave pini chethan pon longlo. Lapen otdur chepame nangji, lapen epei epo alam karju pen isi ahemtun kosonsi kachingthur pon ma, lake kadokave sitame chinilo, lasi halaso ahut sitame chethanlo, hemtun isi kachingthurji pulote po pei alam karjuvek nangji pu lahai aputhak kechethan kechemum pen chenglok angri isi kosonsi kedoji ma, angri isi jongsi kedoji pulote monit atum ninghang chepathe nangji, kuru alam arjuvet, arju pensi ajat ason asai sitame klem nangji, dam nangji, laso ateng jongsi klemdam, kuru alam ateng pen jongsi klemdamlo pulote angri nangdopo, khei sitame chingthurpo, longri chingthurpo, la-an than pensi nelam thengton choklo, kardom.